Mohi e motle wa lenaneo leo le ratang, lenaneo la beke le beke, lenaneo leo le tshepang, le tlang ho wena ka kotloloho. Weekend e nngwe le e nngwe lenaneo la Sesotho Sermons and Programs. O amohelehile he sabateng sena se halalelang, sabateng sa Morena Modimo. Mme jwalo ka mehla re ntse re o tshwaretse tse mathemalodi tse monate. Tsatsing lena di tla tla ka molomo wa moholo wa rona ke Ntate Kwantana Molefi ke enwa pela ka mona. Ntate Molefi, a ko ba o tle ka madume he. Kgotsong sabateng se setle babui ba kgabane ba Sesotho Sermons and Programs. Amen, amen. Ha sa re hlabile ka madume jwalo, e re nna ke o hopotse he mohi e motle hore nna a ntseng a o tsamaisetsa tshebeletso ya letsatsi lena ke o hawa ka mehla ke thapelwa le tete la mohale. Ya reng ho wena a dula o phuthulohile hoba o sebakeng se nepahetseng ka nako e nepahetseng moo Morena Modimo a o batlang o le hona teng. Jwalo ka mehla o tla re fumana ka mona ka leqepheng la rona la Facebook la Sesotho Sermons and Programs. O tla re fumana hape ka mona ka kanaleng ya YouTube e ntse re Sesotho Sermons and Programs. Ba bolelle he hona jwale nka motsotsonyana o ba hopotse he bana beno metswalle ya hao basebetsi mmoho le wena bana ba hao hore he lenaneo le monate lane ke lena se le fihlile se le qadile, ba tle se ke ba fetwa le bona. Ha o na le dipotso kapa o na le dikopo tsa thapelo kapa eba o na le ditlatsetso tsa mofuta ofe kapa ofe, se ke wa tshaba mohi e motle a arolelana le rona ditaba tseo hona maqepheng a mabedi ao kapa kanaleng eo ya YouTube le leqepheng la Facebook. Jwale tle re tsebe ho sebetsana le tsona. Ha e le ka nako ena mohi e motle e re ke tle ke o meme re inamise dihlooho thapelong, re meme monga mosebetsi ona hore a nke taolo. Ha re rapeleng. Ntate wa mehauhelo, ntate wa Morena le Moloi wa rona Jesu Kriste, ke rona bana Jehova re iname hape bonamelo ba maoto a hao, re tlile ho tlatla ho mema hore ha re tla kena mosebetsing ona wa hao wa letsatsi lena, re kopa ntate jwalo ka mehla o ko tsamaye ka pele o re etelle pele. Ntho tsohle tseo di tla bua mona, menahano, dithuto tsohle tse leng hore di tla tswa mona ntate di keditswe molomong wa hao ka kotloloho. Le ha o sebedisa molomo wa Ntate Molefi, yena a kokobele o phahame wena hore ho tlo tswe fela tseo wena Ntate Jehova o sontso go lokisitse tsona. Re thuse re nolofatse dipelo tsa rona, re nolofatse dikelello tsa rona, ebe mobu o lokileng o nang le manyolo o loketseng ho amohela peo ena eo wena o tlo e jala ka morao wa hao tsatsing lena. Ba le rona bohle moo re le mona teng, tsena re di kopa ka lebitso la Morena la Jesu Kriste. Amen. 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 Ha ke se ke thulo jwalo e re he ke tle ke fetisetse ho Ntate Molefi. Hana o itse sehloho se reng tswa ka moo ka sekepeng. Tswa ka hara sekepe. Wow, ha ka hare ho sekepe o sontso o utlwa he mohi e motle hore ke manoni fela mono sehlohong seno. E re ke o siele Ntate Molefi, Morena Modimo a be le wena. Amen. Ntumella ke lebohe Ntate Letete ka tshebetso eno eo seng o e entse, tshebetso ya hore o etse fiella. Mme he ntle le tshenyo ya nako wena moo ya kgabane, ke rata hore re tle re wele lentsweng la Ntate Modimo. Buka ke buka ya Mateu, kgaolo ke ya 14 ho tloha ka temana ya 22. Yona ha o e fumane e baleha ka sebopeho sena. Yaba Jesu o phakisa a kganna barutuwa ba hae a re ba kene sekepaneng ba mo etelle pele mosewane ha a sa kgutlisa matshwele. Itse hobane a kgutlise matshwele a nyolohela thabeng ho ya rapela ka thoko
a phirimelwa a sale hona teng, a notshi. Sekepana sona se ne se le hara lewatle, se tsokotswa ke maqhubu a metsi, hobane moya o ne o se hanela. Itse ka tebelo ya bone bosiu, Jesu a tla ho bona a tsamaya hodima lewatle. Barutuwa ha ba mmona a tsamaya hodima lewatle, ba tshoha ba re ke sethotsela, mme ba meketsa ke ho tshaba. Empa Jesu a phakisa, bua le bona a re, betang dipelo, ke nna, se tshabeng. Petrose a mo araba a re, Morena, haeba ke wena, laela hore ke tle ho wena hodima metsi. A re, tloho. Yaba Petrose o tswa sekepaneng, a tsamaya hodima metsi a ya ho Jesu. Empa ha bona moya o le bohale, a tshoha, mme ha qala ho teba a hoa a re, Morena, mpholose. Jesu a phakisa, a otlolla letsoho, a mo tshwara a re ho yena, motho ya tumelo e nyenyane, o belaeletseng. Ya re ha ba kene sekepaneng, moya wa kgutsa, yaba ba ka sekepaneng ba atamela, ba mo kgumamela, ba re e fela o mora Modimo ruri. Morena a hlonolofatse palo ya lentswe la hae. Tswa ka hara sekepe. Ke ditaba tse kgolo ruri, tse bohlokwa ruri. Ke rata hore ke re bele hape re di fe tshobotsi. Tshobotsi ya hore Morena Jesu o qeta ho sebeletsa matshwele, o qeta ho fana ka efankgedi, o qeta ho etsa tse ngata tse akgang ho fodisa batho. Ha qetile o re, e re nke ke feletse matshwele ana ke a lokolle, a lebe mahae. Ha qetile ho etsa sena, o hlwella thabeng mane, o re a ka lo ikgutsa a be le morena. Hobane sengodi se seng se re, e nngwe ya dintho tse Morena Jesu ana di sebeletsa ka thata ke hore a tlose boyena ka hare ho dintho tsena. O na tshaba hore qetellong e qetelle taba ena e se taba ya Modimo ntate, e se morero wa lehodimo, e se e fetoha ya hae e le motho, e se e ba personal. Mme taba ena e ne e etsa hore ha ile a kopana le batho, jwale ba batho ba tsepamisa maikutlo ho yena, ba bona e le yena tharollo ya dintho tsohle, hore jwale a hopole hore mosebetsi ona se wa hae a le mong. E ba ka mora mosebetsi ona o tla ya thokwana mane, a o rapela, a bue le Morena Modimo ntate wa hae. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. Ha qeta ho rapela, wa theoha, jwale sekepana ke sane se ntse se otlwa ke maqhubu mane, barutuwa ba hae kapo ba apostola ba ntse ba le ka hare ho sekepe. O bile moo a etsa thapelo, ya re jwale ha e re kgitla ya bosiu, ya ba jwale o tla tsamaya hodima metsi. Barutuwa ba mmona ba re, he, jwale se thotsela ke seo. Ba se hlile ba tshwile haholo. Ha elellwa sena, o ba kokobetswa matswalo hore ha e se tshoheng, hantle ke nna Jesu Kreste, ke nna enwa ya ntseng a na le lona tshebetsong ena ya morena. Lebitso la Morena Jesu le bokwe. Petrose a tlola a re, hela Morena, haeba ke wena, ke nnete ke wena, laela fela hore ke tle ho wena, ke tsamaya hodima metsi jwalo
ka wena. Ya ba Jesu Kriste o re tloho, ya ba wa tloha o tswa ka hara sekepe o tsamaya hodima metsi. Ha se a o tlile karolo ya motsamao e seng kae, ya ba jwale o elellwa hore hela ke ka metsing, sefefo ke sena se matla. A tshoha, ha a tshoha qala a teba. Ha a teba hopola Morena Jesu, a re Morena Jesu mpholose. Mme ya ba o phakisa o tlolla letsoho la hae ho mo pholosa, a re wena motho ya tumelo e nyenyane, ha ele hantle-ntle o ile wa belaela hobaneng na. Ya ba maemo a kena taolong, mme maemo a sa kene taolong, ba kopana ha mmoho sekepeng, mme ya ba jwale ba mo kgumamela, ba re ruri ke wena mora wa Modimo. Ke batla hore re ke re shebe sekga sena ka matla a maholo, sena se re qetang ho se bala. Jwale re se tlosa mane mo re utlwang maemo a neng a etsahala hore a phethelwang. Re tlise ditaba tsena mona moo re leng teng maphelong a rona, hore maphelo a rona a tletswe ke dintho tse ngata ka mokgwa o makatsang. A tletswe ke dintho tse monate, a tletswe ke dintho tseo ka reng di mahareng fela, a tletswe ke dintho tse bohloko. Dintho tsena ha di ntse di etsahala, e mong le e mong wa rona o loketse hore a nke dithuto tse itseng tsa bophelo motsamaong ona, lephallong lena leo re leng ho lona le Morena Jesu Kriste. Ke batla go tsatsing lena e re ha ke bua ka sekepe, o nahane ntho e bitswang a place of comfort, sebaka seo se tlisitseng botsitso, sebaka seo ha o le ho sona o ikutlwang o felletse, o sa hloke letho, se o tsheheditse. E ka ba wena sekepe sa hao ke nna, sebaka seo e leng ha o le ho sona o utlwe o se tlwaetse, o utlwe o tsitsitse, o utlwe o bolokehile. Sebaka seo o batlang hore jwang kapa jwang o ikutlwe o batla ho dula ho sona ha difefo tsa bophelo di o tsokotsa, di foka hantle. E ka nna ba sekepe sa hao ke mosebetsi wa hao, e ka nna ba sekepe sa hao, e ka nna ba ke ditlwaelo tsa hao, e ka nna ya ba ke dikamano tsa hao, e ka nna ya ba ke tsela ya hao ya ho nahana. Moya Kgabane a ko tsepamise maikutlo a hao, o tsome hore na hantle-ntle wena sekepe sa hao hantle na ke sefeng na? Sekepe sena se qetellang ka lebaka la hore se o fa botsitso, se o fa phutholoho, se o fa hore mona ke hona moo ke tsebang, e ba ka nako nngwe se ka kwala le ditsebe tsa hao, ya ba ha o sa utlwa ha Modimo a bua le wena. Ya re Modimo ha o bitsa a re tloho, ya ba ha o mo utlwe hobane jwale o hloka botsitso ha o ka wa tswa ka go sekepe sena sa hao. Pele re feta tabena sekepe, ke batla gore ke nke ke re ho wena,
ho latela ditaba tsena tseo re di badileng, sekepe ehlile ke sebaka se o tletseng botho, ke sebaka se o tletseng batho. Ka go sekepe ka mono ha hona Jesu Kreste. Ke batla taba ena e hle itsitse re tloa fela maikutlong a rona, hore ka mona ka hara sekepe Morena Jesu hayo ke batho fela. It is only human beings within jwale ka hare ho comfort zone ya hao o tla fumana hore ehlile ke ya hao comfort zone, that place of comfort mona moo e leng setsiketsing sa botsitso ba hao o tla fumana hore ehlile ke hao, ke ya hao nthwena. Jesu hayo ka hare ho yona. Mme jwalo ka banna bana ba ka hara sekepana, ha o le mona comfort zoning ena ya hao, setsiketsing sena sa hao seo se bitsang sa botsitso sa pholoho ya hao, bophelo bo tla tlisa difefo. Ebe metsi ana a tsukutleha, e re ha a tsukutleha a tle ka maqhubu, jwale maqhubu ana a otle sekepe, a otle comfort zone ena hao, bophelo bo jwang. Mme re tlameha re ithute hore dikepana tsena tsa rona, this comfort zones of ours, di keke tsa re pholosa, di keke tsa ba le rona maemong ao re tsukutlwang ke bophelo ka thata-thata. Ke Jesu fela, ke Modimo fela ya ka re fang comfort ya nnete. Sefefo ke nna, sefefo ke teko ya tumelo, diqholotso tseo re kopanang le tsona bophelong re sa di elellwa, di re tsokotsa hore o utlwe hore jwale hantle ke tsokotsehile. Ye mong o tsokotswa ke mosebetsi wa hae, ye mong o tsokotswa ke kamano ya hae, mohlomong lenyalo la hae le mo tsokotla hampempe. Ye mong o tsokotswa ke ditjhelete tsa hae, ye mong o tsokotswa ke bophelo ba hae ba maikutlo le kelello, ye mong o tsokotswa ke ditaba tsa semoya sa hae. Fela qetellong re ba le ditsokotsane tse re tsukutlang bophelong mona. Ebe maqhubu a metsi a bophelo jwale a tsokotsa dikepe tseo re leng ka hare ho tsona. Jwale ebe re a tshoha, le tshoho le tswalo le tla nakong eo re utlwang eka taolo e tlo tloha matsohong a rona. Re utlwa hore jwale we are losing control. Empa ke batla ho beha ho wena tsatsing la kajeno hore ka hara sona setsokotsane sena, ka hara maqhubu ana a otlang sekepe sena sa botsitso seo leng ka hare ho sona, tseba hore bona boemo bona Modimo o beha maemo ana, o tlohella maemo ana a tle bophelong ba hao hore jwale tumelo ya hao e be tekong. Ka hona ke beha ho wena hore sefefo, tsukutleho, setsokotsane ha se mona hore se tlo o senya, se tlo o bolaya, empa ke monyetla o bewang ke letsoho le halalelang la Modimo ho hodisa tumelo
ya hao. Ke ka hare ho ditsokotsane tsena, ke ka hare ho maemo ana a o jwale difefo di tsukutlang moo matla a Modimo a bonahalang teng ka ho hlaka, e leng hore nka beha ho wena ka tiyo motsotsong wa jwale hore sefefong ke moo Modimo a o bitsang hore o mo tshepe ka botebo. Banna bana ha ba bona Jesu Kriste a etla ba re he se thotsela ke seo jwale se atla. Nahana fela bophelong ha thuso ya hao e tla ho wena yo watamela, ebe o sitwa o elellwa ke yona thuso ya hao, ebe o bona e ka ekare hantle wele ke tsietsi e fetang. Hantle tshabo ha e se le teng e sotha pono ya rona, e pata pono ya rona. Ha maemo ana a re tsukuditse hantle haholo, re sitwa ho bona Jesu Kriste ka hara sefefo. Tshabo ya re foufatsa, ebe ha re elellwe boteng ba Jesu Kriste, ebe re iponela kotsi fela, ebe ha re bone pholoso. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. Hangata boteng ba Modimo ebe re bo bona e le ntho e nngwe e tlotla e re senyetsa, hobane maemo a re hlokisa botsitso, a re foufatsa. Mohlomong boteng ba Modimo bo tla ka tsela e neng re sa e lebella hore boteng ba Modimo bo ka tla ka tsela e. Ebe re a bokolla, ebe re a nyahama, ebe re fellwa ke tshepo. Kganthe ka nako yona eo e ne le ha mopholosi a tsamaya hantle ka hara sefefo sena se fokang, se re tshositse, a tla tobile rona hantle. Ao banna ke sehloho se se kakanna. Empa Morena Jesu ka mehla le matsatsi wa elellwa ha re se re le ka hara maqakabetsi, ha elellwa o tlisa kgotso, o re be of good cheer. Se tshabeng, ke nna ke se ke le teng. Ka hona ke batla hore ka hara sekepe sa hao, ka hara seketswana sa hao sa comfort zone, seo jwale o hlokang botsitso ke maqhubu, ke sefefo seo tsokotsang motsotsong ona o re ntseng re bua. Hopola hore Jesu Kriste o teng. Hopola hore kgotso ya rona o teng. O re kgothala ke nna enwa ka hara sona sefefo sena ke teng, mme ke tshwere kgotso ya hao. Tsena o di hua ka hara lerata lena la setsokotsane la sefefo, hore hopotsa hore o teng mme o na le matla. Jesu Kriste ha kena ka hara bophelo ba hao, o fihla tsitsisa maemo, ebe o re se tshohe ke nna. Mme boteng ba hae bo lekane hore bo tsitsise maemo a re potapotileng. Ka hona ke a le kgothatsa ba ena le dikgaitsedi, ke re nka matla, hobane Jesu Kriste o teng ka hara tsona difefo tseno tseo le tsamayang ka hare ho tsona. Mme moo a leng teng, kgotso e ba teng.
kgotso e ba teng le ka hara sefefo. Monna a betswang Petrose o re Morena, haeba e fela e le wena, laela fela Morena hore ke tswe ka hara sekepe ka mona, ke tsamaya hodima metsi, jwale ke lebe ho wena. Taba ena monna enwa Petrose e fana ka dithuto tse manoni ka tsela e kgethehileng. Taba ya pele e re ho nna, Petrose ehlile o na soka tseba Jesu hantle. Tshepo ya hae ho Morena Jesu e ne soka ba ehlile e tia hantle. Hobane ke dumela ruri hore ha tsena tsohle di ne di ba di ka tsela e fapaneng ho yena, le ho bua ka ba sa ka bua, le ho kopa ka ba sa ka kopa. E ka ba ile ga ha bona fela hore Morena Jesu ke eo o sa itlhalositse hore ke yena a tlang a lebile ho rona, a ka ba ile a ema fela a tsepamisa maikutlo ho Jesu, a tsamaya hodima metsi hobane tumelo ya hae e mo file jwang. Empa ka ha ke motho o tshwana le rona, a utlwa hore lokela hore a etse bonnete ba hore Morena Jesu o tla fela a ntshe taelo e tla etsa hore yena a bolokehe. Lebitso la Morena Jesu ha le bo. Monna eno hore haeba ke wena Morena Jesu, ntaele hore ke tsamaye hodima metsi. Morena Jesu ke ha tla re ho yena tloho. E ka ba re ithutang tabeng tsa Petrose, baena ba eso le dikgaitsedi tsa eso. Taba ya bohlokwa eo re ithutang yona, eo Petrose a re fang yona motsotsong wa jwale, ke hore tumelo e hloka e tswele ka ntle. Ha ke re tumelo ke ntho e dulang ka hare ho kelello ya motho, empa tumelo e lokela e bonahale. Faith requires action. Tumelo e lokela e bonahale ha e sebetsa. Monna enwa ha re Morena tlosa sefefo pele, jwale ke ona ke tla tla. O re laela fela Morena, jwale ke kene ka hara sefefo sena ke tle wena. Mme ke kopane le wena Morena Jesu wa ka hara sona sefefo sena. Matla haholo taba ena. Me etsa hore ke o botse hore na e ka ba wena o ipolelletse na o tia o hlile o batla ho kopana le Morena Jesu ka hare ho sefefo sa hao. Na e hlile o batla ho tswa ka hara sekepe na? O batla ho tswa na ka hara comfort zone ya hao? O siye ditshabo tsa hao, o siye boitshepo ba hao, mme be o tshepa yena fela hore o tla o tshwara ruri na? Lenyalo le nako eo le tsukutlehang hampe ha kana. Na e ka ba ha le o simo o elellwang hore mohlomong o no so le tshepile ho feta Morena Jesu? Tshepa Morena Jesu, nka letsoho la hae, kena o tobane le yena fela, o be le yena ka hare ho setsokotsane sena. Mme tumelo ha e emele hore sefefo se fete. Tumelo e re kena hona ka hara sefefo ka moo, hobane
Jesu o santse a le teng ka hara sefefo ka mona, yena motheo wa hao, botsitso ba hao. Jesu o re tloho, memo ya tumelo. Taba ena e re Morena Jesu ka mehla le matsatsi o dula ntse a re bitsa, a re mmemela ho yena hore jwale re be le kamano e tibileng, e atamelaneng haholo le yena. Ke dumela hore e nngwe ya dintho tse sokodisang mokreste ka ho fetisisa tsamaong ena ya bodumedi ke yona ena ya ho ba le a meaningful relationship with the Lord Jesus Christ. Taba ena ya ho ba le kamano e tibileng le Morena Jesu, ke dumela hantle hore ke enngwe ya ntho e re sokodisang hona ho haisa. Empa motjhaotjhile Morena Jesu o dutse a ntse a re mema re tloho. E ka ba ka nako ya kgotso, e ka ba ka nako eo e leng mahlomola fela. Empa jwale ho arabela Morena Jesu, re tlameha ho tswa ka hara sekepe. Tswa ka hara sekepe. Ha Jesu a re tloho, motshepe. Ka ba ka hopola sefela se seng se ke se ratang, se reng ha re tsamaya le Morena leseding, kganya eo a e bontshang tseleng. Chorus ya teng e re tshepa, utlwa, ha ho tsela e nngwe. Haleluya. Tshepa, utlwa, tshepa Morena Jesu, mo utlwe, ha re tloho ka hare ho sefefo. Ha tjho jwalo o re mmemela hore re mo tshepe, re mo dumele, mme re fihle re kene ka hara maemo ao re sa tsebeng, fela re tletse tshepo hobane re a tseba hore o tla re jara, o tla re tshehetsa, o tla re boloka. Na o ikemiseditse hore o amohele memo ye ya Jesu, hore o tsamaye o ye moo o bonang maemo a sa dumele, jwale yena re tloho re kene ho ona maemo ana. Mme re ntse re hopotse hore se sitang batho ha se siti Modimo. E ka ba maemo a ditjhelete ao yang wa tobile a thata, Jesu o sa le ka hare ho ona. E ka ba maemo a dikamano tsa mefutafuta ao dubang, ao yang wa lebile, ao leng ka hare ho yona, Jesu o sa le ka hare ho ona, o ntsa re fela tloho. Monna ena o thweng Petrose ha a bona hore jwale wa teba, o re Jesu mpholose. Taba e nngwe ya bohlokwa jwale e re fihlang re fumana ho monna enwa Petrose. Itse a qala mahlo a hae a tloha ho Jesu fela, a sa shebana le sefefo, a shebana le maqhubu, a qala a teba. Leetong lena la tumelo ka tsela e tshwanang,
o tla fumana hore jwale dintho tsena ha di etsahala di re duba re se re shebana le tsona. Re qadile hantle re le tumelong re tshepile Morena Jesu ha maemo a hlaha re tsukutla ebe re shebana le ona. Empa le maemong ana o Petrus a na le tlokotsing, Morena Jesu o na ntse a le malala a laotswe go mo pholosa. Taba ena e lokela re hopotse hore le ha tumelo ya rona e sisinyeha e tsokotseha, mohau wa Modimo ona o dutse o eme o tsitsitse, mme ha re llela ho yena o a tshepahala hore pholosa. Ao motho ya tumelo e fokolang, hantle o ile wa belaela hobaneng na? Seo Jesu ana se etsa mona ke hore tumelo ha se bosio ba pelaelo, empa tumelo ke ho ikitlaeletsa, ke ho itjwetsa hore re tla tshepa Modimo le hara pelaelo tsa rona. Taba ena ya Petrus e re thusa hore tumelo ya rona e ka hola. E re ruta hore Jesu o na le mamello ya ho sebetsa le rona hore re ithute ho mo tshepa ho feta pele. Mme maemong a rona ao re butlwang re fokola, re tsherema haholo, Morena Jesu o dutse a le teng hore tshehetsa, hore isa pele, hore fihlisa qetellong e ratehang. Ila ga re qala mona ba ke re elellwe hore Morena Jesu o ne a se kare go sekepe. Go na le sekga se seng sa lewatlelane la Galilea mo Morena Jesu a neng a le ka hara sekepe, a kgalehile. Maemo a tsukutla, bona bana ba nang le yena ba hloka tshepo hobane ba shebane le maemo. Potso e teng ko fela na Morena Jesu o teng moo o leng teng na? Ha le siyo o tsebe hore ha se sebaka se o lokelang o se tshepe seo. O lokela o motsume na o hokae? Mona moo re leng teng Morena Jesu o ne a se ka hara sekepe. Ka ona sekepe ne se polokeho ya banna bana. Ho bohlokwa haholo hore maemong ohle o botse potso, e ka ba Jesu wa ka o kae? Jesu o kae na? Me karabo ya ka e bonolo fela. Jesus is never far from his own people. Tsatsing la kajeno motho ha o botsa hore na o kae Jesu? O ne a le kae Jesu ena wa hao? Ha lenyalo la hao le qhalana, ha ditjhelete tsa hao di jwaramana, ha dintho tsena tse ngata tse o potapetileng di feila tsa hao, o kae na? O na le kae na? Karabo ya hao e tlameha e be hore ha e sale a le pela, hobane le jwale o dutse a le pela hao. Wa o bona ha o sokola, wa o bona ha o utlwa bohloko, wa o bona ha o sudubana, wa o bona ha maemo ana a o hlokisa botsitso. Maybe wa tla a ba tsamaye hona maqhubung onana a o tshositseng
a bonalang a tla o kwedisa, mme o dutse a le teng le maemong ao o sitwang ho mmona ka ho hlaka. Motho e mong ebe wa botsa hore na jwale re tswe jwang ka hara dikepe na tsa rona. Karabo e bonolo ko go fela elellwa sekepe sa hao, tsoma hore na comfort zone ya hao ke sefeng. E ba le motho ya nang le tumelo ho feta ho ba le tshabo. Tsoma lentswe la Modimo mme o le utlwe. Nka kgato ya pele. Se ka dula fela o ntso utlwa Modimo ya ba o ntso dutse ka hara setsiketsi sa hao sa polokeho ka hara comfort zone ya hao. Nka kgato ya pele. Tsepamisa mahlo a hao ho Morena Jesu. Ho jwale ha o tsamaya ka hara maqhubu ana, o tsamaya ka hara metsi ana, a wena o sa tsebeng na o tla etsa jwang ka hara ona. Empa ha o shebile ho Morena Jesu, ke yena a tla o fa botsitso, ke yena a tla o fa target, a o fe matla a ho jwale o tsamaye hodima metsi, hodima maqhubu ka hara sefefo o leba ho yena. Mme a o tshware ka letsoho ho leba sebakeng seo a o lokiseditseng sona. O tla khibela empa tshepa mohau wa Modimo ka mehla. Ha o so o hloka thuso, meketsa, hwelehetsa. E nngwe ya dintho tseo o lokelang ho di etsa ke hore etsa hore o dikadiketswe ke ntho tse o kgothatsang, tse akgang le batho. E ka ba ke tla utlwa Modimo jwang na? Dula lentsweng la Modimo. Bala Bibele ya hae. Lentswe la Modimo ke lona le reretsweng hore ha re utlwa hantle jwale hore mona ha re bone na Modimo o kae mona. Lentswe la Modimo le lokela di dule pela rona, mme re le bale letsatsi le letsatsi, re le thuise. Ebe molawane o moshehwana o fuwa hore o se kebe wa tloha le molomong wa hae. Ho utlwa Modimo, hore o tlo utlwa Modimo ka mehla le matsatsi, dula thapelong. Mme ha o ntso o rapela, mamela. Ha re itumeleng hore moya wa Modimo, moya o halalelang, o re tataise. Jwale e nngwe ke ya hore re tsome Modimo kgumamelong. Re na le dimpho tse fapakaneng tse Modimo a re fileng tsona, re di sebedise ho mo kgumamela. Mme kgumamelo e be personal. Le haeba re kene ka hare ho ba phutheho ba bang, re ile kerekeng, fela kgumamelo ene re bang le yona e fihle ho rona personal, nakong ya pina, nakong ya phamiso ya Modimo, kapa le ha re le ba mane, motho ba mong sekgutlong sa hao, jwale o shebana le ho fumana molemo wa Modimo. Utlwa Modimo ka maemo a o etsahallang. Maemo a re etsahallang a matle kapa a mabe, a reretswe hore a fetise lentswe la Modimo. Mme ha ke fihlile mona, ke rata ho fera ditaba tsena ka hore tswa ka hara sekepe. Ha ke tsotelle na ke sefefo se sefeng seo se shebileng, tswaha ka hara sekepe. Ha ke tsotelle na ke ditshabo difeng tseo hulelang morao, tswa ka hara sekepe. Hobane Morena Jesu o ntsa o bitsa hore o nke kgato ya tumelo, o tswe ka hara sekepe. Mo tshepe ho tshehetsa, mo tshepe hore e ka sitana le ha moya ona, sefefo sena se otla maqhubu ana, yena o tla o tshehetsa.
tsepamisa maikutlo, tsepamisa mahlo a hao ho yena, hore le ha o so qalella ho teba o tla lla o re morena mpholose, mme a keke a o tlohela. Hopola hore Jesu o na le wena ka hara sefefo se seng le se seng se o fetang ho sona. A o fa kgotso, a o kgothatsa, a o pholosa. E ka ba na o tla mo tshepa ho lekana hore o tswe ka hara sekepe, mme o tsamaye le yena hodima metsina. Morena wa kgotso, morena wa mehauhelo, mmupi wa rona, moetsi wa rona, a o tshehetse, a o baballe ha o tswa ka hara sekepe sa hao, o tshwara letsoho la hae, o tsamaya le yena hodima metsi. Amen. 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 Re a leboha Ntate Molefi ka thuto e matla eno. E re hopotsang kapo e tiisang hore morena Jesu ha re bitsa hore re tswe from our comfort zones. It is for our own good. Rona re tlameha re mamele taelo ya morena Jesu. Hangata ehlile re a dula mona moo re reng ke di-comfort zones, re sa hlokomele ka nako nngwe hore ha a sa le wena o sa tlohile moo, yena o sa le sebakeng se seng. Ka nnete ke thuto e matla haholo eno eo re o lebohang Ntate Molefi ka yona. Re ka nako ena ke tle ke o kope hore o tlo re kwalle ka thapelo moholo wa ka. Ha re etseng thapelo. Ntate wa rona ya mosa ya lerato, ya leng hae mane lehodimong, morena le mmoloki wa maphelo a rona, re a leboha ruri ntate ka ditaba tsena tsa Mateo 14 verse 22, tseo ntate di re rutang hore re phela ka hara diketswana tsa maphelo a rona. Jwale ebe re ba ka hara difefo tse ngata tsa maphelo a rona Modimo, tseo wena o le Modimo wa rona o etsang hore maphelo a rona a be ka hare ho tsona. Empa Modimo wa rona ebe re a lebala hore o teng ntate ya halalelang. Re thuse bohle ntate ya halalelang hore re nke dikgato tsa tumelo ho tswa ka hara diketswana tsa rona. Mme ntate ha o hoa hore tlohong re fele re tswe re tle ho wena, mme re nanabetse matsoho a rona ho letsoho le seng le otlolile la hao, hore o tsamaye le rona ka hara difefo tsa maphelo a rona. Re beha bohle morena wa rona bao ba mathang ka hara difefo di ba tsukutla, ba ka hara ditshabo tse fetisisang motsotsong wa jwale. Ke a rapela ka lebitso la Jesu ntate ya halalang hore ha ba tlose maikutlo a bona bathong, ba tlose maikutlo a bona ho motho yena eno a ntsa mo tsukutla ntate. Tlosa mahlo a hao ho yena, a behe ho morena Jesu, hobane ke yena fela ya tla o isa nqalong eo wa o hlophiseditseng yona e ratehang. E ba le rona bohle sabateng ya hao e halalelang Modimo wa rona. Mme ntate ha re tla tswa ka ditsela tse fapaneng ho ya ditshebeletsong ka ho fapana sabateng sena se halalelang, Modimo wa rona tswela pele o be le rona, mme o re tlamahanya ka lerato la hao lebitsong le letle la moloki Jesu. Amen. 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 Ka nnete re a leboha Ntate Molefi ka ditaba tse matla tseno. E re ke o lebohe le wena mmohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs, ka nako eo o iphileng yona hore o tlo ba le rona, le nako eo o iphang yona beke le beke hore o tlo dula le rona, o tlo ithuta ka ditaba tsa Morena Modimo le rona beke e nngwe le nngwe. Ka morao ho rona ka mona re ntse re na le basebetsi mmoho le rona bao ka nnete
re tlamehang hore re ne re ananele mesebetsi ya bona. Ke ntate Seiso Mokuditi, ke mme Mamojela Selebalo le ntate Moribe Lethapa, baholo ba ka, bana beso, ka nnete Morena Modimo a dula ntse a le hlohonolofatsa mosebetsing ona. Ka nako ena re ke re ho wena mohi e motle, e ba le sabata se monate, e ba le letsatsi le monate, ya reng ho wena ho fihlela nako e tlang ha re teana hape ka nako e tshwanang ka tsela e tshwanang. Wa hawa ka mehla ke Thapelo wa Letete, ke Letete la Mohale, ke Mohale wa Mokgatjhane. Ya reng e tshweu kgotso. Ka leboha. Amen.